Bom dia. Daqui fala ativista da Cabo Verde No Stress. A programa de Cabo Verde No Stress te apelar ao Francisco Carvalho, à grande força e também um grande brilho, porque ali que o Francisco Carvalho demonstra a humildade, demonstra de todo coração, demonstra a transparência e também houve várias mensagens do exterior, de toda parte do mundo, da língua da CDAO, onde é que pessoas cavarianas tita apoiar Francisco Carvalho por motivo que é joiar que o próprio Cabo Verde já que até moda Cabo Verde, já que até com 50 anos de independência e depois povo já no mundo já que tita acreditar na democracia cavariana, porque várias coisas tita acontecer através do governo do MPD e o povo fica contente, o povo já quer aceitar o governo do MPD, tendo em conta que a democracia é uma democracia sem transparente, é uma democracia sem ataque de cortes políticos, mas não saber que Francisco Carvalho transformar agora como um herói no mundo, tendo em conta que não há várias notícias na países da língua lusófona, onde é que tudo gente tita apoiar, imigrantes tita apoiar a Francisco Carvalho, porque não saber que Francisco Carvalho é um homem transparente, um homem grande político e renovação da política cavariana, a cara da bandeira cavariana, mas fui manchote a bandeira, fui manchote a própria democracia pelo governo do MPD. Tendo em conta que o mesmo o governo do MPD seria, era humildade, porque nós é um país da humildade, nunca poder estar nes situações que tive de passar na Cabo Verde nos últimos tempos, não te moda, não te imitar outros países da África. Mas o povo cavariano, na 2026, moda como tito olhar na comunicação social, várias pessoas te mandar mensagem para fortalecer a cada vez o Francisco Carvalho, tendo em conta Francisco Carvalho, se era 1000, já o transformar milhões de pessoas de apoiar Francisco Carvalho. Li que a mim, como ativista de Cabo Verde no Stress, um te dá Francisco Carvalho um voto ainda duplicado ou triplicado de voto familiar, e também minhas amigos que te apoiar a toda esta história, que te seguir a toda a história de Francisco Carvalho, tendo em conta que a mim, minha programa é apropriado de Francisco Carvalho, que é Cabo Verde no Stress, onde é que tudo coisa te ser passado para ouvir pessoas, para acabar com o stress, porque nunca poder viver num país de pessoas que te estressam nós, um país que tem um governo que te estressa a população de Cabo Verde. Mas Francisco Carvalho cada vez está mais forte, Francisco Carvalho cada vez é tita criar como um monstro da política cavariana, como um monstro do bem para transformar Cabo Verde para melhor, para Cabo Verde para todos, e ali não te apoiar que Francisco Carvalho, que tudo sem humildade, gente, se não tinha políticos que estão a mãos terra, que estavam a fazer ataques, como promover ataques de crimes na Cabo Verde. Mas Cabo Verde não stress, te dá um salva de palma para todos os cidadãos que te apoiam Francisco Carvalho, que é várias milhões de pessoas no mundo inteiro, não só cavarianos, mas país da língua lusófona também Francisco Carvalho, América também Francisco Carvalho, várias mensagens a circular na rede social, onde é que Francisco Carvalho tem força duplicate do próprio sistema de cavarianos, já olhar porque Cabo Verde cata direito e haja mudança na 2026 com Francisco Carvalho como primeiro-ministro de Cabo Verde.